Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 26 tarík, 6 mac, 2025. Bicíbbaror hóboror mazé onorá beggúnoré estekbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolóre. Terrorism bagi AA Arakan State ot Rohingya ókkol zetarár fuain ókkol bidecót asé, e ítarattún 3 lak thiañ dóre thiañ gunári loór. ADB r modot Bangladecót asé dé Rohingya refugee ókkolóre dóni Bangladecí ókkolóre. Cótri cóorot terrorism bagi AA r becá-becí mora junta military sorkare dhoóñr hátiyar estemal gorónor zoriya. Rohingya ókkolór ferecanir hálot UNICEF or torfóttun fañs kalasor lamar eskul ókkol zennín asé, gura gura fuain ókkolé fonná foríto dé eskul ennín nokúlibo hoiyé dé ennanor zoriya. Hóboror kúlasa. Terrorism bagi AA ye Arakan State ot asé dé Rohingya ókkol ítararé hondilla torika ókkol loiyóre zulum ottasar goríyóre zaibou. E ennan ítara yar age lota planning ókkol gorónor fore héndilla terrorism bagi AA ye Mondu ar Busidong cóor ennín kobza gorónor fore hás goríyóre Mondu ar Busidong cóorot mazé asé dé Rohingya ókkol ehón zetará asé, e ítarar fuain suain ókkol zetarár family ttún bidecót mazé asé, e family ín ókkolóttun terrorism bagi AA r manúic ókkol zai zaiyóre héndilla ek family ttún 3 lak thiañ dóre thiañ gunáriyoré loór. Héndilla zodi ke thiañ nodé dóile tuáñráre baniyóre nizaiyúm, héndilla ziyól mariyúm, ek bosóror dóre e hoiyóre dómki ar hómki ókkol diyóre aiyér. Héndilla terrorism bagi AA ye ehón Arakan State ot mazé manúic ókkolóttun soilte filte becá-becí dukkór hálotot mazé hás goríyóre Rohingya ókkolóre sai saiyóre héndilla zulum ottasar goríyóre aiyér, héndilla cómoi cómoi tes loór, héndilla thiañ gunári loódde yíanollá Rohingya ókkol becá-becí zulum ottasarot asé bóli hoiyóre Rohingya ekzonor torfóttun Mondu cóorottun hoiyóre. Asian Development Bank or torfóttun Bangladecót asé dé over 1 millionor uore mozlum Rohingya ókkol, abar íntu bútottun Báican cóorot giyé dé kessú Rohingya ókkol só milaiyóre héndilla Cox's Bazar elakat mazé asé dé Bangladecí ókkolóre dóni beggúnoré milaiyóre héndilla 86 million thiañ loiyóre modot goríyóre giyé. Héndilla Bangladecór Rohingya refugee camp ot mazé asé dé e mozlum Rohingya ókkol héndilla gór ókkol baní dibollá, héndilla fanir lain ókkolóre cúndor goríyóre dibollá, héndilla ar road ókkolóre cúndor goríyóre baníyóre dibollá, ar drain ókkolóre cúndor gorí dibollá, héndilla ar WFP ye yar age zendilla goríyóre hána diyóre gil, héndilla goríyóre hána diyóre zaibollá, ar kemfor bútore ar Bangladecí zetará host community asé, e ítarar elakat mazé yó ze kuduroti gozob ókkol ó e éçe zaiyóre emergency zoruri lage dé modot ókkol goríyóre zaibollá, héndilla aró hás goríyóre Báican cóorot asé dé Rohingya ókkolóre yó modot goríyóre zaibollá ADB torfóttun 86 million thiañ loiyóre modot goríyóre giyé bóli hoiyóre aiccé. Terrorism bagi AA loiyóre junta militaryr sorkar loiyóre Arakan State ot mazé lorai gorónor fore héndilla terrorism bagi AA Arakan State ot 17 wán town or bútottun 14 wán town kobza gorí felonor fore héndilla Arakan State or bútore aró tinnán town baki táigiyói dé, e town ínot mazé hás goríyóre military ókkolór ceram ókkol, héndilla seking ókkol, gáñthi ókkol becá-becí asé dé ennanollá terrorism bagi AA ye e town íninoré loite becá-becí hoctho zargói dé e ennanot mazé. Héndilla terrorism bagi AA ye Cópi cóorot mazé Rensin Cóo fara hoódde ennanot mazé junta military sorkar loiyóre lorai goijjé dé ibát mazé terrorism bagi AA r e saidottún becá-becí terrorism bagi AA ókkol morigiyói, héndilla sair zonor uore terrorism bagi AA morigiyói, héndilla 13 zonor uore morigiyói dé héndilla hóbor faiyé buli hoiyóre BBC t mazé lekíyore aiccé. Héndilla aró terrorist Mog bagi er beca beci hás hátiyar ókkol, héndilla AK-47, héndilla dana, héndilla aró beca beci hás hátiyar ókkol terrorist Mog bagi er tún junta military sorkare kobza gorí faijje buli hoiyóre lekíyore aiccé. Bangladecór Rohingya refugee camp ot mazé UNICEF or torfóttun bajet diyóre zaito de NGO ókkol zedún asé, e NGO ínin beggúnottún eskul accíl de 6000 or uore, fura camp ot mazé eskulor bútottún fañs kalasor lamat mazé zedún eskul ókkol accíl, gura gura fuainde fonná forito de eskul ínin, e UNICEF e zeddúr bajet fa fore eddúr bajet no fonor zoriya héndilla fañs kalasor lamat gura gura fuainde fonná forito de eskul ínin bondo rakíbo buli hoiyóre UNICEF e statement ekkán nelaiyóre hoiyóre aiccé. Héndilla ar fañs kalasor uore só kalas foijjonto ni zennín MCB eskul ókkol accíl, eskul íninore aiyédde macór 1 tarikká lóta kúliyóre zabo buli hoiyóre UNICEF e ódode statement ot mazé hoiyóre aiccé. Héndilla hás goríyore e UNICEF or statement lekíye de e mutafek Rohingyar gura gura fuain ókkole zetará niki fonná primary level ot mazé eskulot zaiyóre fonná foittói, ítara e eçé camp ot fonná fori no faredde óile ítarar gura gura fuain ókkol ar hoçé zaiyóre fonná foribó, héndilla ar ítara zodi ke eskulot no zadde óile héndilla gura fuain ókkolore kidnap goríbo, héndilla aró gura fuain ókkolore fonná no foradde óile ítara beelomi boni zaibo buli hoiyóre Rohingyar murubbi ókkolor torfóttun yíanor uore beca beci ferecanire zahir goríyore aiccé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.